Minum obat lagi yang sekian kalinya. Ada dulu nak. Bismillahirrahmanirrahim. Nak. Pintarnya anak mama ini. Pintar pintarnya. Nak lagi. Nak. Pintarnya. Cembuh lah dek. Cembuh lah. Udah seminggu loh dek. Nggak cembuh batuknya itu. Udah seminggu loh. Dikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dah habis. Pintarnya anak mama nih. Dah sembuh ya Allah.